amin asang asa líkdung, Pinky kolopé supak ngolu goksa líkdung, Priyanki Pegu. Please welcome Priyanki Pegu. কনচেপ্টটো মোৰ বিৰাট ভাল লাগিলে, সঁচা কথা কৈছোঁ, কনচেপ্ট বিৰাট ভাল লাগিলে। বাকী ডেন্স কেনেকে হ'ল, জাজমেণ্টে লৈয়ে কনচেপ্ট dok kom dang, ময়ো যাক ভাল পাওঁ, ইয়াত নহয়, ইয়াততো চবকে বেয়া পোৱাটোকো ইয়াত ৰাখে, কিন্তু ভাল পোৱাটো ক'ত ৰাখে? শিখৰত। কনচেপ্ট ভাল লাগিলে। Odokké dance dém luyé ngoluk judge opé Mintu Regon. Priyanki? Yes, sir. Nok sonam dém, nok tani dém bulum kala, nok sonam gan dok ngone Protima Pegu mépangangku. No bí gan dok proper bí édík kostol motakaji, édík asin dém élíkla motakaji. Édém no bím aiyop léngkan bitung, bík nitom monam kosto bí kapé mílaipé mépoye. No édémpé kangkanopé sobitak. Every moment, nokké aidagai, nokké flexibility full ase, energy full ase, odokké better aru oinu concept ko bomgela, tatke aru aguwai jaboloi chesta kora. Odokké next round-ot log pale aru kotha kom. Odokké best of luck. Okay, sir. Thank you. Mopi ma'am. Priyanki? Yes, ma'am. Édé gan dém je édémpé sinde soladang ngo mémangé yai mane. Aidagai, aipé sonam dé kaporagai, majot do ajjoko imbalance kangai, édé balance dém rakhilang. De. Okay, miss. Ajjoko imbalance kamalang majot do. Édém ok maintain nang. Aidagai, anok energy dé, nok step kídí dé, aipé kaporagai. Thank you, miss. Aiye. Sunita. Hi, Priyanki. Dance dé aiyo dagai. Full nok overall get up ai. Get up dé aipé kapodung, ekebare Michael Jackson kémpé kadung. Nokké mane, problem tu ki hol? Steps kídí mane aiyo, aipé clear toma nampé katona ngo. Okay? Édém bulum ajjoko maintain nang. Okay? Mane steps kídí édé clear yeji odokko kapodang na. Okay? Aiyo. All the best. Priyanki kolopé asin asang kasolíkdung, bí bhobisyote Bí step kídém nut bolt য'ত কচিব লাগে তাত কচিবগে, émna bíkkolopé asina sangka sé líkgela supak. Supakké sopan édém, nom itpan tokui. Supakké sopan édé. Baru nom itpan mama luguto? Ngo mitpan padoné. Sa luguto. Aye, matobo. Supakké sopan édé, Niha Darik. Please welcome, welcome Niha Darik. Niha Darik kolopé asina séko asé líkdung. Airupé kangkandop sodungai. Nok sonam dém ngoluk judge opé kapé katoji, édém judge kídídok tatpolai. Mobiba. Neha? Yes, Neha ma'am. Mai, Niha i. Aidagai nok sonam dé. Ekdom Kingfisher péttang ko danggo danggo dunémpé kato ngo. Aipé kapodagai sonam dé. Nom séko songkai bitagan? Aga sosukané ne dance master duné nokké? Pranab Jyoti sir bí songkai bitagai. Oh, Pranab Jyoti. Acha. Émpila aru besi songkin joyadung ei nolu, so joyadung aru, bík, mane, okai émpala. Hikai nam émpala. Aidagai, sonam dé, aru lakon do, lakon round dop jodi no selection mílo ngolu oko sonam langkan bien? Hip hop. Hip hop. Aiye baru nok hip hop dém kanam légang ngo tokal duye dé. Yes, ma'am. All the best. Mintu da. Niha. Yes, sir. Nok বয়সত ন যিমান পাৰফৰ্মেন্স ষ্টেজত দেখুৱাব লাগিছিলে, ন তাতকে বেছিয়ে দেখাইছে। Nok sonam dé overall appídé aidak, tal kídídé, tal man kídídé appídé yamdak, nok expression dé sin aidak. To aru odokké aru pagyapé émna chesta toka, tatke aru extraordinary, aru ngok side lokké agé ngo, Pranab Jyoti sir bí hikai dakgom, tatke aru ngo, atar pésin ngo édík aru bisulai nédém chesta toka. Odokké, next round do ríksupé mílo aru da doying luye, so best of luck. Thank you. Thank you, sir. Niha? Yes, ma'am. Nok sonam dé kangkano dagai. Khali nok energy dém aru ajjoko bigel soya mílo aru kangkan yayai. Édém no parile next round dopé jodi no gípídak, odo sémyam energy bigela kangkanopé solang, okay? Yes, ma'am. All the best. Niha kolopé asina séko asé líkdung. Odokké, supakké sopan édé Sapna Dole. Please welcome Sapna Dole. Sapna Dole ké légang appíngé. Airupé asin aséko asé ludung. Rélé puyépako réngama. Airupé kangkandopé Sapna bí sodagai. Sapna ké sonam dém ngoluk just opé kapé katoji. Tatpo danna ngolu Sunita bai kolok tatdung. Standing ovation तो बनता है। গোটেই steps kídídé এনেকুৱা clean dagana, মানে geometry lok diagram kídídémpé kadaga ekdom. Bujhe maipé geometry dé okkoji. Aipé kangkan dagai nok sonam dé. Aipé mane, aipé kangkan dagai. Nok eta step ko dungai. No alak dokki sémpé gígela je flip mari gaman. Édé step dé aipé aidagai, aipé clean dagai. Édéma, gutei step kídí clean dagai baru. Kintu édém ngo besi kangkanya dopé katona. Okay? Thank you, miss. Nok future dém ekdom pura bright langka émna ngo kumdu na Isor, odokké so next round dopé gípé mílo no sémyam aru aiya dopé soyépé émna asha korisu. Aru different different dance style nokkolo kapayé émna asha korisu aru. Okay? All the best. Thank you, miss. Mintu da. Sapna? Yes, sir. Okko class sé bonno? Ngo class 3. Édé years ko idak bonno? 8. 8 years ko idak bon. Nokké ukum dé okolon? Ngokké ukum dé Jagun, Tinsukia district. Jagun? Wow. Aidak, nom sé kaje kaje sola sé jok sé stage so nom kanggot dung. Odokké ngolu asha dung. Sé round sokké next round dopé sin gíyé, next round dokké final round dopé sin gíyé, final round dokké okoloi bélé botténé stage lopé sin gíyé. Édílo sin méyok anok sonam trend dém no supak excellent sola dung, supak ayola sola dung. Over confident mapéka. Kintu nok confident édílo sin kéík momapéka. Confident ém matílang, asin arado nok sojonam dém matílang, hard work itílang, chesta tílang, mane try to give something new. Anuko aruda bipé émna chesta lang, protektu round, protektu competition lo notunotto eta dibo no chesta langka. Odokké overall, nok siloké performance dé excellent and best of luck. God bless you. Thank you, sir. Mobiba. Sapna? Yes, sir. Ngokkolo okkom talleda. Aidagai, sonam dé, odokké nok get up. Mane costume dé, aipé kapodung. Thank you, miss. Ekdom nok dokolo fit dung. Édémípé, édé costume dok fitting kamnampé, mane gan do sin no aipé fit dung nana. Aipé sojo dagai, aru nok step kídídé, nok movement kídídé, édémpé neat and clean. Sémpé aru ainéko kapayé émna ngo asha dung nokkolok dé. Karon nok talent dé tu sago-mai, no aru oino oinom sojodak. Aidak, next round do jodi no select mílo, ngolum léngkan bilang édém. Thank you, miss. All the best. Thank you. Sapna Doley kolopé asin aséko asé ludung. Odokké, supakké sopané dé Rosie Pegu. Please welcome Rosie Pegu. Appíngé rélak payé bagarang. It's your boy, Android Infant, with the deep side. Once again, hey, hey. Ready to kill the beat with the next time, lady. With the name of God, we represent the new song with the power of lyrics, power of beat. And what you listening is Uyano, Uyano. Mani bono mapasula, lomdesula, ngokinsula, nok doyingém mapasula. Nok doyingém mapasula, miksém dila, dumpangjula, dungdonyi do lopula. Oiyano, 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 iyépé, nayokai iyépé, édílai ngo siyépé, nayokai iyépé. Nom panam légangé. Pakkum pakbom kabi kumílo, tutok mutnam tayi kumílo, rongki rongkil nom monga sinangoda. Singgi appun punye kumílo, gumrak soman manye kumílo, nom mengana manam mapal duda. Édílai ngo siyépé, nayokai iyépé. Édílai ngo siyépé, nayokai iyépé. Nom panam légangé. Roju Pegu kolopé asin asiko asé ludung. Airupé kangkan nok kadak. Sékai okai ludagom simapé dei. No sipé mílo nokkémpé sojona ngolu ako kabekkumai. Kintu bon. Ngolu tatpodana Mobi bai kolok taiyé. Roji ne Reji? Roji. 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 Nok sonam dé aipé kangkan dagai, aipé ma kangkan dagai mane. Tani dé to aipé cute da. Hémpé ngo ekdom. Thank you, ma'am. Mingmo dé hémpé ilé dung chik dém. Okolo nok ukum? Dergaon. Dergaon. Nok mane dance master dé sin Pranab Jyoti bí matu? Pranab Jyoti sir. Bí ngai? Yes. Ngo ajjoko gan kindung nok sonam style la. Aidagai sonam dé. Aru okokkom sojorang no? Ngok jat jat sodo. Jat jat? Aidak baru lakor nam do ngolu jat jat ém kayé dei nokkodok. Aiyé? Aiyé. Lakon do jat jat ém sona langkan nam lagapé nokkolopé, all the best. Yes, ma'am. Mintu da. Roji, no koyo ngomné sutkan kan. Ngomné émpé sutkan kan sodo dong. Ngo aipé asin sé mélungai ngom sutkan dopé émna. Roji, yes, nok sonam dé kangkano dagai. No 2 years ko idak bon? 7 years. 7 years ko idak bon? Oko class bon no? Class 1. Class 1? Yes. Wah. Aipé sojo dak, no, dulok kopé sodon, accha dok kopé sodang. Agot dokki. Agot dokko sodang. Good. No, lole dém songkindang songkinman lole? Hah? Lole dém songkindang songkinman? Lole? Songkinda. Acchu ko ngom dekhai kite, acchu ko kapé sodang alak dém. Édé microphone dém hasna please, kakap bikite. Lo, lole, lo, lole émna sodang malang, ekbar ko just songkan kite ekbar ko, lo, lole. Wow! Kangkané, kangkané, kangkané. Nom ngolu gummo lungkuma, do taléng do ajjoko kamana dulu da, kam dagom time sé kama, nom lédupé second round do ríksukupé mílo aru dagom luposu eko dei, Roji? Yes, sir. To nok sonam dé ayo dagai, odok, best of luck, sémpé sotíla dulangka, botté mílo aru botténé platform payépé, ngokkolokké, nokkolopé, asin asam salikdung. God bless you. Sunita ba. Nok sonam dé aipé kangkan dagai Roji. Yes, ma'am. Putola ngam je sabi elík mílo kapémpé soludang man. Édé marpé kadagai. Putolangko solunampé kadagai. Yes, ma'am. Ngo kala kangak sulai dungai. All the very best. See you in the next round. Thank you. Okay? Asin asiko asé ludung. Supakké sopané dé, Sumitra Pegu. Please welcome Sumitra Pegu. Appíngé rélakpé yapé gurang. kolopé asin séko asé líkdung. Aidopé kangkandopé sodagai, nok sonam dém ngoluk judge sopé kapé katoji tatpolai. Tatpodanna ngolu Mintu kai kolok tatdung. Sumitra, ngakan aipé? Yes. Aipé ngakan? Yes, no, émtopen, ngakan aipé? Ngakan. No oko class bon? 3. Class 3? Okum do okolo nokké? Jonai Rakut Kemre. Jonai Rakut Kemre. Oh, aipé ngakang ai no? Sumitra nok sonam dé aipé kangkan dagai. Nok costumes dé sin aipé kalík dak nok lédulo. Odokké, majote beat ektango miss to, atísin ma, tatke next time dém sodo dém no aru try langka. Next round dém gígom, next round dém no aipé practice lang, aru kosto lang, dei, aru séko, nom séko soyir bidang? TJ Yeun. TJ Yeun bí soyir bidang. So, aru kosto langka, aru kosto pémílo aru da iya dopé solai. So, best of luck. God bless you. Sumitra. Kapodagai nok sonam dé. Émpikela majot majot do ajjoko mane energy level dém ngo low dopé kato. Aru kisuman thait aru mane step kídí dé repeat duna mane so, agot do binam step kídí bil dunai. Édém bulum jiman pare kompé bipém na sablang dei. Jiman pare anu anu step ko mane borai líklang gan do. Aru kapoye. Sojodak, aipé sojodak, kintu energy level kídí maintain nang. Expression dé tu aru moja. Dei. Thank you, ma'am. Sumitra? Yes, ma'am. Nok dance dé kangkano dagai. Mopi bai bí no okkokom lubitoji édém bulum ménggapla dulang. Okay? Energy dé maintain lang, plus expression dém ayo bilang. Okay? Yes, ma'am. All the best. Asin séko asé líkdung. Odokké, supakké sopéna dé Punyum Tayeng. Please welcome Punyum Tayeng.